Rosjanie są zmuszeni przez kryzys paliwowy do odkupywania własnej ropy przerobionej w ich rafinerii w Indiach na benzynę. Na to odpowiada na incydenty Rosji w Polsce oraz Rumunii, które mogły zagrozić infrastrukturze krytycznej. Nadchodzi Dzień Energetyka. Jest 13 sierpnia 2026 roku. Nazywam się Wojciech Jakubik, a to jest codzienny przegląd informacji sektora energetycznego i paliwowego Energy Drink. Zapraszam. Partnerem kanału Energy Drink jest Orlen. Zaczynamy jak zawsze od informacji dnia. Rosjanie przez kryzys odkupują własną ropę przerobioną na paliwo ze stratą. Kryzys paliwowy Rosji zjada swój ogon. Agencja Bloomberg ujawnia dane, z których wynika, że Rosjanie są zmuszeni do importu benzyny z rafinerii w Indiach, która wytwarza ją z rosyjskiej ropy. Agencja Bloomberg przytacza dane ośrodka Kepler, z których wynika, że niedobory paliwa w Rosji zmusiły ten kraj do rozpoczęcia importu benzyny z rafinerii Nayara Energy w Indiach. To zakład kupujący ropę rosyjską. Oznacza to, że Rosjanie sprzedają ropę do Indii z rosnącą przeceną wynikającą z ryzyka związanego z sankcjami oraz atakami dronów Ukrainy, a potem odkupują indyjską z powrotem benzynę wytwarzaną z rosyjskiej ropy. Nayara Energy to podmiot związany z rosyjskim Rosnieftem posiadającym tam 49% akcji, który został objęty sankcjami Unii Europejskiej za przerób rosyjskiej ropy na paliwa, które trafiały w przeszłości na rynek europejski. Pozostałe akcje dzierży rosyjski fundusz United Capital Partners. Według Reutera do Rosji dotarło co najmniej 60 000 ton benzyny z Indii. Pierwsze dostawy ruszyły w sierpniu tego roku. Zakupy miały zostać zrealizowane za pośrednictwem rynku, a nie kontraktu bezpośredniego. To sposób na uniknięcie sankcji przez kolejne podmioty indyjskie. Precedensowe dostawy z Indii pokazują, że Rosjanom nie pomógł import z Białorusi, Kazachstanu, a nawet Maroko, a także wprowadzenie ponownie zakazu eksportu benzyny aż do przyszłego roku. Rosjanie mogą tracić miliardy na takiej wymianie, która ma poprawić dostępność benzyny w kraju wciąż ogarniętym kryzysem paliwowym. Sprzedaż ropy rosyjskiej do Indii odbywa się z coraz większą przeceną, która sięga $27 na baryłce Urals względem mieszanki europejskiej Brent. Zakupy paliwa z Indii na rynku giełdowym odbywają się bez przeceny, a zatem w cenach podniesionych przez wojnę z Iranem. Nowe sposoby dostarczenia paliwa na rynek rosyjski pozwoliły obniżyć ceny na rynku hurtowym o 1,4% w pierwszej dekadzie sierpnia. Rosstat podaje, że detaliczne ceny paliw w Rosji spadły między 4 a 10 sierpnia o 0,6%, czyli nie za bardzo. Natomiast benzyna AI 98 podrożała o 0,5% do 101 rubli za litr. Ceny benzyny wzrosły w 28 regionach Federacji Rosyjskiej z największą podwyżką w okolicach Tweru o 6,8%. Nie idzie zatem Rosjanom najlepiej. Warto przy tym dodać, że najdroższa benzyna jest dostępna na okupowanym Krymie, który Rosjanie traktują w statystyce jako część własnego terytorium, chociaż oczywiście jest okupowane. Jeden ze sposobów na zwiększenie dostępności paliwa to także obniżka jego jakości. Pisałem o tym, natomiast walka z kryzysem paliwowym w Rosji polega także na zwiększeniu dostępności benzyny poprzez obniżenie standardów jakości. Wraca z tego powodu paliwo Euro 2, zakazane jeszcze w drugiej dekadzie XXI wieku. Ofiarami są m.in. samochody z Chin. Według kanału Masz rośnie ilość kosztownych usterek silników i systemu paliwowego, a zatem kryzys paliwowy w Rosji trwa. Moskwa próbuje sobie jakoś z nim radzić, ale rozwiązując część problemów powoduje nowe, więc presja na Kreml się utrzymuje. Nie jest jednak jasne, czy skłoni go do rozmów pokojowych z Ukrainą. Czas na pozostałe wieści z Polski, Europy i świata. Na początek Polska. Głos na Konin. Trwa walka o lokalizację projektu drugiej polskiej elektrowni jądrowej. Głównymi kandydatami wpisanymi do programu polskiej energetyki jądrowej są Konin i Bełchatów. Za wyborem wielkopolskim opowiada się Mariusz Musiałowski, burmistrz gminy Kleczew. I jak on to robi, warto zobaczyć, a materiał jest na stronie energydrink.today. Zależni na morzu. Polska i kraje bałtyckie podnoszą poziom ochrony infrastruktury krytycznej w obawie przed możliwym sabotażem ze strony Rosji. Dziś przez dawne zaniedbania kluczem do bezpieczeństwa Polski na morzu jest pomoc sojuszników, tłumaczy dr Michał Piekarski, ekspert do spraw bezpieczeństwa narodowego, a więcej także na stronie energydrink.today.
Dzień Energetyka. Na 14 sierpnia przypada święto energetyka w Polsce, obchodzone w związku z dniem śmierci świętego Maksymiliana Kolbe, który był z zamiłowania elektrykiem. Transformacja energetyczna nie polega na zastąpieniu jednej technologii drugą, polega na budowie systemu, który będzie nowoczesny, bezpieczny i odporny na wyzwania, podkreślił prezes PGE GIEK Jacek Kaczorowski podczas uroczystości z tej okazji w Bełchatowie. Teraz wieści z Europy. Panele w rafinerii Morzejki należącej do Orlen Lietuwa została uruchomiona farma fotowoltaiczna o wartości 35 milionów euro, zbudowana przy współpracy z polską firmą Elektrum. Czysta energia zasili procesy produkcyjne zakładu, wspierając cel grupy Orlen w zakresie neutralności emisyjnej. Zaćmienie paneli. Zjawisko pełnego zaćmienia słonecznego widoczne w Hiszpanii i Islandii miało ograniczyć moc wytwórczą na kontynencie o 9,7 GW. Hiszpania oraz Portugalczycy spodziewali się spadku o 5 GW, czyli 13% zapotrzebowania szczytowego. Operator Red Electrica wdrożył środki zaradcze, podnosząc rezerwę mocy. Obyło się jednak bez incydentów, a widzowie podcastu Energy Drink mogą zobaczyć zdjęcie naszego widza, czytelnika, które przesłał prosto z Hiszpanii. Zaćmienie słońca naprawdę musiało tam robić wrażenie. Odpowiedź sojuszu. Rada Północnoatlantycka odpowiada na incydenty nad Polską i Rumunią. Sojusz deklaruje pełną solidarność i zapowiada twardą odpowiedź na wschodniej flance. Odpowiedzialność za te naruszenia ponosi Rosja, wskazuje NATO. Służby ostrzegają tymczasem przed możliwą prowokacją Rosjan z użyciem dronów Ukrainy, a więcej na stronie energydrink.today. Jeszcze wieści ze świata. Petrodolary nie wystarczą. Rosjanie zarabiają więcej na sprzedaży węglowodorów przez znowu drożejącą mieszankę Urals, ale deficyt nadal rośnie. Deficyt budżetowy w Rosji wzrósł między styczniem a lipcem tego roku z 2,5 do 2,8% produktu krajowego brutto rok do roku, pomimo wzrostu przychodów ze sprzedaży gazu i ropy o 18,3% w lipcu. Ponad połowa tego wzrostu wynika jednak z podwyżki podatku VAT. Węgiel pomimo OZE. Według Center for Research on Energy and Clean Air Chiny dostawiły rekordowe 30 gigawatów nowych elektrowni węglowych w pierwszym półroczu 2026 roku. Wytwarzanie z tych źródeł wzrosło o 3% pomimo rekordowego rozwoju źródeł odnawialnych. Według tego ośrodka podwoiła się skala ograniczania OZE przez niedostatki sieci i wzrosła o połowę. Węgiel zyskał zaś wsparcie rynkiem mocy, a więcej na stronie energydrink.today. Destrukcja popytu. Dalsza blokada cieśniny Ormus zdaniem Międzynarodowej Agencji Energii wywoła deficyt 1,8 miliona baryłek ropy dziennie globalnie w trzecim kwartale 2026 roku. Podaż z Bliskiego Wschodu jest nadal o 8,3 milionów baryłek poniżej poziomu sprzed wojny z Iranem. Popyt ma spaść w tym roku o 1,6 milionów baryłek, czyli prawie 2 razy więcej w stosunku do poprzedniej prognozy z lipca. To wszystko w materiałach przygotowanych dzisiaj, następne już jutro. Zapraszam Państwa serdecznie. Do zobaczenia, do usłyszenia. Partnerem kanału Energy Drink jest Orlen.